Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Кесе йома көнө Күмертау ҡалаһына һәм Көйөргәҙе районына эш сәфәре менән Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғосҡаров килде. Ул граждандарҙы шәхси һорауҙар буйынса ҡабул итте һәм төрлө сараларҙа ҡатнашты. Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғосҡаровҡа шәхси һорауҙары буйынса 15 Күмертау ҡалаһында йәшәүсе кеше яҙыла. Осрашыу барышында граждандарҙан торлаҡ шарттарын яҡшыртыу кеүек йәки хоҡуҡ һаҡлау органдары эшенә ҡағылышлы мөрәжәғәттәр ҡабул ителде. Зариф Закир улы бар һорауҙар ҙа иғтибарһыҙ ҡалмауын һәм уларҙы үҙ контроленә алыуын вәғәҙә итте. Граждандарҙы ҡабул итеү ошо көндө Көйөргәҙе районында үтә. Депутатҡа һорауҙары менән 9 кеше мөрәжәғәт итә. Күбеһенсә улар коммуналь өлкәгә ҡағылышлы. Шулай уҡ дөйөм һорауҙар буйынса мөрәжәғәт итеүселәр була. Шулай, мәҫәлән, Ялсыҡай ауылынан килеүсе Лилия Байғужина һүҙенән ауылда быға тиклем телефон бәйләнеш һәм интернет юҡ. Үҙенең генә түгел, дөйөм биҫтә халҡы мәсьәләһе хәл ителеүенә Олеся Рачкова ла ҙур өмөттәр бағлай. Шулай, мәҫәлән, Ермолаева ауылының яңы биҫтәһендә инфраструктура һәм инженер селтәрҙәр үткәрелмәгән. Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғосҡаров һүҙенән бар һорауҙар ҙа хәл итерлек. Ҡайһы берәүҙәренә урында яуап бирелә. Ул мына нимә менән, наверное, ул файҙалы кеше менән осрашыу, сөнки мин бит мына күрәм, кеше нимә менән йәшәй ул, кешенең ниндәй проблемалары, теге проблемалары бар бит инде. Әгәр ҙә теге күрәм икән, бер закон эшләмәй, мына шул законды бит үҙем ҡарап, может быть, үҙгәрештәр кертергә мөмкин тип. Шул көндө Зариф Закир улы районда Рәсәй киноһы йылын ябыуҙа һәм экология йылын асыу тантанаһында ҡатнашты. Сарала шулай хакимиәт башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов, ауыл биләмәләре башлыҡтары, урындағы совет депутаттары, уҡыусылар ҡатнашты. Программаға ярашлы үткән йылы уңыштарға өлгәшкән кешеләргә танылыу бүләге бирелде. Барыһы 11 лауреат. Был мәғариф, мәҙәниәт, һаулыҡ һаҡлау өлкәһе, ауыл хужалығы хеҙмәткәрҙәре һәм спортсылар. Үҙенең талантына күрә районға дан өҫтәүселәр иҫәбендә Миколайчук ғаиләһе. Улар йәш ғаилә конкурсында икенсе урын ала. Бүләкте йәштәргә алтын туйҙарын билдәләүсе Юлбаровтар ғаиләһе тапшыра. Ермолаева ауылында башы ябыҡ баҙар асыу ҙа әһәмиәтле ваҡиға була. Объектты төҙөүсе «Автобашсервис» предприятиеһының генераль директоры Денис Никитинға «Изге эш» номинацияһында бүләк тапшырылды. Награданы ул хакимиәт башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов ҡулынан алды. Ниһайәт, үткән йылы эштәр байтаҡ үткәрелә, тип билдәләне Әхәт Яүҙәт улы. Урындағы власть органдары эше республика тарафынан юғары баһалана. 42 муниципалитет араһынан Көйөргәҙе районы икенсе урын яулай. Быны иҫәпкә алып, Әхәт Ҡотлоәхмәтовҡа район халҡынан «Бейеклек» номинацияһында премия бирелә. Ҡаршы алған йылға килгәндә иһә байтаҡ эш күҙаллана. Ул да булһа урамдарҙы сүп-сарҙан таҙартыу, территорияларҙы төҙөкләү һәм башҡалар, тине хакимиәт башлығы. Беҙҙең президентыбыҙ Владимир Владимирович шундай йылды, 17-нсе йылды иғлан иткән икән, экология йылы. Беҙ барыбыҙ ҙа бөтә бәләкәйҙән олоһона хәтлем сығып, халыҡ менән бергә эшләп, үҙебеҙҙең йорт ҡураларыбыҙҙы, үҙебеҙҙең ауылдарыбыҙҙы, урамдарыбыҙҙы тәртипкә килтереү, теге төрлө ерҙә бит инде, беҙҙең бит инде өйҙәге кәрәкмәгән әйберҙәрҙе халыҡ бит инде тейәй ҙә атҡа, анда трактор тилешкенә сығарып, ҡайҙа теге кем яр буйына түгә, менә шуларҙы бөтөрөү, шунан йылғаларҙы тартыу, шишмәләрҙе таҙартыу эше. Был, конечно, сығымдар талап итәсәк. Но сығымдар һәр ваҡыт булмаясаҡ. Шуңа күрә халыҡ үҙе сығып өмәләр яһап, халыҡ менән эшләһәк, ул ваҡытта беҙҙең йорт ҡураларыбыҙ ҙа, ауылдарыбыҙ ҙа, район центрыбыҙ ҙа матурланыр тигән өмөттә йәшәйбеҙ. Үткән йылға байҡау яһап, Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байғосҡаров Көйөргәҙе халҡының район үҫешенә индергән өлөшөн юғары баһаланы. Ағымдағы йылға килгәндә үҙ теләктәрен һәм тәҡдимдәрен дә еткерҙе. Экология йылына минең ҡарамаҡҡа ул иң мөһиме үҙебеҙҙән башларға кәрәк. Әлбиттә, ул дөрәттә эшләргә тейеш, уның бурыслы бар. Но беҙ үҙебеҙ ҙә мына үҙебеҙҙең балаларыбыҙҙы тейешбеҙ өйрәтергә, мына ташламаҫҡа ергә, ул пластик продукт ташламаҫҡа, бая ташламаҫҡа. Сөнки ул бит инде улар йөҙҙәр йыллар буйылап ятасаҡтар, һәм ул аның зыяны буласаҡ экологияға ла бит инде, һәм кешегә лә зыяны буласаҡ. Шуның шундай эштә алып барғанда яҡшы булыр, ул мына шуны өйрәтә башларға кәрәк балалар баҡсаһынан. Көйөргәҙе халҡы экология йылы үткән йыл кеүек үк сағыу һәм матур ваҡиғаларға бай булыр тигән ышаныс белдерә. Йома көнө Күмертау ҡалаһында фәнни ғәмәли конференция булып үтте. Унда республиканың төрлө район һәм ҡалаларынан ҡатнашсылар йыйылды. Был турала тулы мәғлүмәт киләһе сюжетта. Профессиональ стандарттарҙы индереү буйынса фәнни ғәмәли конференция эксперименталь булараҡ индерелә. Ул бар кимәлдә лә белем биреү сифатын күтәреүҙе иҫәпкә ала. Бында мәктәпкәсә, дөйөм һәм өҫтәмә белем биреү өлкәләре инә. Бының өсөн булған хәлгә анализ яһала. Артабан педагогтарҙың белемен камиллаштырыу күҙаллана. Проектты уйлап сығарыусылар Мәғариф идаралығы, Мөфтәхетдин Аҡбулла исемендәге педагогия университет һәм Күмертау ҡалаһы хакимиәте. Программа менән танышыу өсөн республиканың төрлө ҡала һәм райондарынан педагогтар килә. 2 көн ағымында улар өсөн төрлө Төрлө тренингтар һәм уҡыу майҙансыҡтары эшләй. Форумды хакимиәт башлығы Борис Беляев асты. Ул барыһына ла уңышлы һәм һөҙөмтәле эш теләне. Дорогие друзья, прежде всего, позвольте мне выразить искренние слова благодарности команде Башкирского государственного педагогического университета во главе с Равилем Мирваевичем Асадуллиным за принятое решение открыть первую пилотную площадку именно в Кумертау, за уже проведенную большую работу и выразить уверенность, что наше сотрудничество будет постоянным, очень успешным. Проектты уңышлы индерә башлау өсөн Борис Владимирович Башҡорт дәүләт педагогия университеты ректоры Раил Асадуллинға рәхмәт хаты тапшырҙы. Конференция эшендә Россия Федерацияһының Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгусҡаров ҡатнашты. Ул уҡытыусының роле тураһында һүҙ алып барҙы. Сөнки тап педагогтарҙан балаларҙың әҙерлек кимәле һәм илдең киләсәге тора тине. Шулай уҡ депутат мәғариф системаһын һәр саҡ ярҙам итәсәген һыҙыҡ өҫтөнә алды. Я считаю, что нужно поднимать престиж профессии учителя, потому что, еще раз повторюсь, возможно, что это очень важно, потому что, как бы это, может быть, высокопарным словам это не было, это дети, это наше будущее. Республиканың мәғариф министрлығында белдереүҙәренсә, бындай майҙансыҡтар тиҙ аранан бар ҡала һәм райондарҙа ла эшләй башлаясаҡ. Я очень рада и хочу от имени Министерства образования поблагодарить администрацию города Кумертау, Башкирский педагогический университет Раиль Мирваевич вас с тем, что именно в городе Кумертау вы открыли данную конференцию. Поэтому это первая конференция подобного варианта. Я думаю, что все остальные у нас городские округа, муниципалитеты потом возьмут пример. Пленар өлөштә ойоштороусылар эштең төп йүнәлештәре менән таныштырҙылар. Артабан Башҡорт дәүләт педагогия университеты һәм Күмертау ҡалаһы хакимиәте араһында хеҙмәттәшлек тураһында килешеүгә ҡул ҡуйылды. Интервьюла БДБУ ректоры Раил Асадуллин был килешеү кәмендә 5 йылға ҡабул ителеүен билдәләне. Проектҡа ярашлы бында өҫтән әмерҙәр бирелмәйәсәк, үҫеш һәр кемдең үҙенән тора. Мәғариф системаһын модернизациялау муниципалитет тарафынан яңы статус алыуы ла талап итә. Я хочу воспользоваться предоставленной возможностью поздравить Кумертау с достижением того, что они стали территорией опережающего развития. Естественно, что это экономический проект и социальный проект, но решить эту проблему без свежих мозгов, свежего подхода к решению проблемы, наверное, невозможно. Поэтому мы сегодня вместе с системой образования города Кумертау должны модернизировать систему образования, чтобы она отвечала вызовам опережающей экономики, опережающего производства. Ҡунаҡтарҙа белем биреү күргәҙмәләре ҙур ҡыҙыҡһыныу уятты. Балалар ижад үҙәгендә иһә тиҙ аранан ошондай ҡоролмалар ҡулланып эшләгән технопарк асыу күҙаллана. Үткән ял көндәрендә Күмертау ҡалаһында һәр теләүсе берҙәм дәүләт имтихандарын тапшыра алды. Был процедура тулыһынса ысын имтихандарға тап килә. Инеү урынында металлодетектор ҡуйылған, мәктәптә кеҫә телефондары сигналдары баҫыла. Берҙәм дәүләт имтихандарын тапшырыу пунктында шәмбе көнө кеше күп була. Инеү паспорттар буйынса, теркәүҙән һуң металлодетектор аша үтеү һәм тағы ла өҫтәмә рәүештә документтарҙы тикшереү. Бар әйберҙәр ҙә дежурҙа ҡала. Кеҫә телефонын алырға ярамай. Ниһайәт, уның менән ҡулланыу мөмкин булмаясаҡ та. Имтихан тапшырыу урынында кеҫә телефондарының сигналын баҫыу ҡоролмаһы эшләй. Шулай бар ҡағиҙәләрҙе үтәү менән һынау рәүешендә тестлау үтә. Унда һәр теләүсе ҡатнаша ала. Был процедурала ҡатнашыусылар араһында мәктәп уҡыусылары, ата-әсәйҙәр, уҡытыусылар һәм пенсионерҙар булды. Интересно попробовать, останусь ли я, сдать экзамен ЕГЭ, оставаться ли мне до 11 класса, попробовать свои силы, проверить их, как будет. Самому интересно испытать. Я учитель математики бывший. Вчера посмотрел по газете, объявление было, что желающие. Решил попробовать. Что. Хочу на себе испытать, что испытает наш ребенок, как узнать, что, какие там задания, как вот это все. Впечатление, мне кажется, пока спокойно. А там как будет задание, не знаю дальше. Репетиция рәүешендә тестлау төп дәүләт имтихандарын талаптарын үтәү менән барҙы. Пунктта 12 аудитория эшләй. Инструкцияға ярашлы имтихан тапшырыусылар парта артында берешәр кеше ултыртыла һәм улар шахмат тәртибендә урынлаштырыла. Ҡыңғырау бирелгәс, сәғәт 10-да контроль заданиелар асыла. Белгестәр һүҙенән улар ауырлыҡ кимәле буйынса төп имтихандарҙы ғына тап килә. Бындай тестлау йыл һайын мәғариф идаралығы тарафынан үткәрелә. Уның маҡсаты уҡыусыларҙы һәм ата-әсәйҙәрҙе был процедура менән таныштырыу. Как известно, знание самой процедуры экзамена, его организация – это уже половина успеха. Поэтому, конечно, основной целью является то, чтобы организовать сегодняшнюю процедуру, максимально приближенной к реальным условиям. Бары һынау имтихандарында 143 кеше ҡатнаша. Улар араһында уҡыусылар 96 кеше, ата-әсәйҙәр 32, уҡытыусылар һәм мәктәп етәкселәре 16 кеше. Һөҙөмтәләр яҡын арала билдәле буласаҡ. Бөгөнгө коррупция беҙҙең илдә төп проблемаларҙың береһе булып тора. Ул иҡтисад үҫешенә һәм дөйөм ҡала үҫешенә ҡаршылыҡ ҡуя. Коррупцияға ҡаршы саралар тураһында үткән аҙна кәңәшмәлә һүҙ барҙы. Кәңәшмәлә йәмәғәтселек вәкилдәре, рәсми шәхестәр, хоҡуҡ һаҡлау органдары етәкселәре, киң мәғлүмәт саралары ҡатнашты. Организация деятельности по противодействию коррупции в соответствии с федеральным законом о противодействии коррупции придается все большее значение. В составе аппарата Межведомственного совета общественной безопасности создан отдел по профилактике коррупционных и иных правонарушений и реализации антикоррупционной политики. Мы уже ощутили активность этого отдела, направляем отчеты, получаем указания, все ответы в работе мы направляем в этот Межведомственный совет. И считаю необходимым поручить кадровой службе администрации провести дополнительное занятие с муниципальными служащими по соблюдению запретов и ограничений. Такую же работу надо реализовать с депутатами Совета, а также во всех муниципальных предприятиях и учреждениях. Прошу членов комиссии инициировать работу на местах, в своих структурных подразделениях и учреждениях. Комиссия ағзалары комплекслы план буйынса башҡарылған эш тураһында отчет тапшырҙылар. Бар өлкәләрҙә лә бурыстар күләмле. Улар системалы эшләүҙе талап итә. Шуға ла власть органдары һәм йәмәғәтселектең берҙәм эшләүе мөһим. Хакимиәт башлығы һүҙенән үткән йыл буйынса ҙур күләмдә эш башҡарылған. Быйыл да һөҙөмтәләр яҡшы булыуына ышаныс белдерҙе ул. Шулай ҙа кире яҡтар ҙа бар. Был, мәҫәлән, дөйөм белем биреү өлкәһенә ҡағыла. Первая в этом году информация прокурора, Евгений Михайлович об этом сказал, она на самом деле свидетельствует о низком уровне организации работы по противодействию коррупции в учреждениях образования. Предлагаю решением комиссии поручить руководителю управления образования Марине Геннадьевне Коротченко принять меры по устранению выявленных прокурором нарушений, а заместителю главы администрации по социальной кадровой политике Наталье Михайловне организовать надлежащую работу во всех организациях и учреждениях на территории городского округа город Кумертау. Көрәш бар яҡлап та бара. Шулай, мәҫәлән, үткән йылы хакимиәт башлығы ҡушыуы буйынса халыҡ араһында социологик тикшереү үткәрелә. Уның һөҙөмтәһе буйынса өҫтәмә саралар планы төҙөләсәк. Үткән ял көндәрендә Күмертау ҡалаһы мөмкинлектәре сикләнгән кешеләр араһында республика саңғы ярыштары буйынса спартакиада һәм чемпионат ҡабул итте. Беҙҙең ҡала командаһы иҫәбендә 10 кеше ҡатнашты. Һалҡын һауа торошона ҡарамаҫтан саңғы ярыштарында ҡатнашыусылар республиканың алыҫ ҡала һәм райондарынан килә. Барыһы 28 кеше. Был Өфө, Салауат, Бәләбәй, Мәләүез ҡалалары һәм Иглин районы спортсылары. Күмертау ҡалаһы командаһында 10 кеше. Улар бар категорияларҙа сығыш яһаны. Был хәрәкәт итеү органдары зарарланған кешеләр, күреү һәләте һәм ишетеү һәләте яғынан инвалидтар араһында. Бар ҡатнашсылар ҙа еңеүгә ынтыла. Мәҫәлән, Күмертау саңғысыһы Аделина Пестряеваға тренерҙар ҙур өмөттәр бағлай. Ул республика ярыштарында еңеүҙәр яулаған спортсы. Настроение отличное. Началась я заниматься 3 года назад. Катаюсь я с удовольствием, тренируюсь. Ярыштар 2 йәш категорияһында барҙы. 14 йәштән 18 йәшкә тиклем спортсылар араһында һәм 18 йәштән дә өлкәнерәк кешеләр араһында. Бындай сараларҙа спортсылар аралаша, яңы дуҫтар таба һәм күңеле менән ял итәләр. Сөнки ярыштар республиканың матур тәбиғәтле төбәгендә үтә, ти ҡатнашсылар. В прошлом году был на биатлоне в Уфе, такие проходили соревнования. Я получала там опыт. И вот пригласили еще на одни соревнования. Решила еще попробовать в вашем красивом городе Кумертау. Тут природа очень так красивая. Особенно сегодня в мороз. Владимир Казаков йәштәрҙе ярыштарға әҙерләй. Ул шулай уҡ күреү һәләттәрен юғалтҡан кешеләргә ярҙам итә. Шулай спортсы саңғы шыуғанда уның тауышына табан бара. Был, әлбиттә, спортсы өсөн ҡатмарлы эш. Алып барыусы алдында ла ҙур яуаплылыҡ тора. Сөнки уның хатаһы спортсының уңышында ла сағылыуы мөмкин. Күмертау ҡалаһы саңғысыһы Вячеслав Коваленко үҙенең дистанцияһын уңышлы үтте. Не очень сложно, уже занимаюсь я лыжами 2 года, поэтому привычно по 7 километров проходим каждый день вечером после учебы. Спортсыларға 2 километрдан 3 километрға тиклем дистанция үтәргә кәрәк була. Бар юлда судьялар дежур алып барҙы. Был республика чемпионаты бөтә Рәсәй саңғы ярыштарына әҙерлек этабы. Это, да, отборочный старт для того, чтобы создать команду, которая будет выступать уже на втором этапе в Ханты-Мансийске. Ярыштарҙың тәүге көнө буйынса классик стилдә уҙыуҙа Күмертау ҡалаһы спортсылары алты алтын награда яуланы. Шулай беренсе урындарҙа Петр Федоров, Павел Малянов, Владимир Казаков, Олег Дроздов, Алина Емилова, Аделина Пестряева. Ярыштарҙың икенсе көнөндә ошо спортсылар юғары күрһәткестәрен тағы ла иҫбатланы. Шулай уҡ Александр Маганев һәм Айҙар Садыков икенсе урында, Алина Емилова, Вячеслав Коваленко һәм Александр Левин өсөнсө урындарҙа. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.